kegiatan simulasi tes chat ini, dalam hal ini untuk tips yang dapat digunakan itu belajar, kemudian berdoa, kemudian diskusi dengan rekan-rekan di media seperti WhatsApp ataupun Telegram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama aku Detalita. Aku baru aja beres gitu simulasi CAT. Menurut aku simulasi CAT itu bagus banget dan bisa mempersiapkan kita biar lebih matang buat tes CPNS selanjutnya. Kesan dan